lo, Pi. Gue udah dateng deh, Pi. Nih. Ada Rhoma Irama rupanya dan Jenita Genset. Bang, saya kan nggak minta penyanyi dangdut. Saya mintanya orang biasa, kakek sama nenek, buat jadi pemulung. Hah? Ah, enggak. Gue nggak mau. Pi, gue nggak mau, Pi. Pemulung. Aduh. Piraku atuh mata udah cantik begini jadi pemulung. Ah, satu kudu. Ah, udah ya, pulang, pulang, pulang. Eh, mau kemana, Be? Ah, jangan pakai nahan-nahan gue dah. Gue gibah mau nyaho lo. Pulang. Mau jadi syuting ah. Nggak usah. Oh. Wah, jadi pemulung. Dan rapi-rapi juga. Jadi, ayo coba balik. Balik, ya. Oh. Iya, aku cicing lagi kemana ini mau syuting? Waduh, ini pasti kesalahan info nih. Lu nggak bilang sih tadi karakternya bagaimana kakek neneknya. Aduh, gimana nih, Bang? Mana udah telat banget lagi. Ya udah kalau gitu abang aja yang jadi talentnya ya. Hah, gue? Iyalah, kita udah mepet banget, Bang. Muka gila bener. Ya Allah, mudah-mudahan ada yang bisa bantuin gue. Gue pengen banget dibantuin. Hei, muka gila lo buang sampai kira-kira lo. Muka gue hampir kena lo. Ah, Cut, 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 cut. Cut kenapa? Aduh, Bang, tadi tuh udah bagus. Muka susahnya tuh dapat banget. Nah ini muka susah udah. Ya udah kenapa abang marah-marah? Udah dapet itu, udah bagus banget, Bang. Bagaimana gue nggak marah-marah orang sampai mau kena muka gue. Iya, kan? Lu buang sampainya hati-hati dong. Lah saya nyuruh dia nih Pak nih. Disuruh dia mau aja lu sih makan jangkrik mau lo. Ya kan memang begitu, Bang. Biar bagus filmnya. Makanya saya suruh tadi. Nah, ini muka saya susah udah. Ya udah ulang-ulang lagi. Ulang. Iya, ulang-ulang. Ah, susah banget gua Muka nyariin. susahnya tuh ya. Iya, biar ini dapat. udah sedap. Ya kan? Iya. Sutradara ketawa aja lagi. Aduh, mau nyari untung jadi buntung. Ayo deh mulain deh. Ah, kira-kira lo buang sampainya lo. Ah, pura-pura aja muka gue lo mau beri. Wah, Sobri dia masih inget kayak gue punya utang. Aku puter balik aja dah. Mau Pak, mau kemana? Ah, mau puter balik Sobri. Main putar balik aja. Masih inget kagak? Ya masih inget Sobri kan ya? Iya, kan Bang Opi masih ada urusan sama saya. Masih inget nggak? Urusan apa ya? Lupa apa nggak inget? Nggak inget. Sengaja apa nggak sengaja? Sengaja. Waduh, keceplosan gue. Kapan mau bayar utangnya Bang Opi? Utang gue berapa ya? 1 juta. 1 juta. Oh iya 1 juta, gue baru inget. Begini gue ceritain. Waktu itu sih udah ada tuh duit yang buat bayar utang lo. Cuman gue nyari lo kagak ketemu. Udah kepake tuh duit. Alasan aja. Gini aja deh Bang. Pokoknya hari ini kudu ada ya Bang. Iya. Aduh, gue mesti nyari duit di mana 1 juta? Hah, kayak rebo hidup deh. Ah, gue nyari dulu deh.